Lanjut lagi. Di bawah, di Pagarayu. Turun mo kami. Di bawah, di bawah, Pagarayu, di bawah, di bawah. Di bawah, Pagarayu, di bawah, Pagarayu. Biar di bawah, Pagarayu. Tabe'. La nalambi'i piki' te kutana londong. La nadete' piki' pekutitian kala' saungan do mai te kutambenna inde manangnga banua. Kikua mane la langngan to date batunna kulla', mane la endek inde ma'bua talukunna. Anna den ia te to rampo undege ba'ba manikna inde simbolo manik ungkala'pa pello-pelloanna inde lokkon loe rara'. Kukua tang la tiramban ra tua'mi, tang la li'i pangala parayammi. Belanna inde pakanni torro to malingi unnisungo pakan tole ada'. Tang masiang sambu patama talinga duangki, tang mabamba patama sulingi patomalingki. Iamoto kilalangngan mekutana londong la endeke pakanni inde la pakutintian kala' saungan lako batang dikaleta. Kumua to tumbara ia tanda bu'tunta, tiapa ria komba tinaranta. Inde to rampo undedek'i inde ba'ba manikna inde simbolo manik ungkala'pa ampa bulanna inde lokkon loe rara'. Kukua ba'tu denra ia tindo lungimmi sola mamma' karoemmi. Ba'tu denraka ia tananan samba' lan padang di Batualu. Mirampoko meraka la undaka' tiro melo tandana, la umpeangga' karambau ganna' palisunna. Ba'tu to la tamako meraka pangala' tamban to la langkurra manapa', la undaka' kayu ma'rara tau, ma'alli te bumbungan. Umpa'kala'paki kua ba'tu apa ra tungkananta. Ammi rampora undedeki' inde ba'ba manikki lan te melambi' allo totemo lan te kulla' dipamalassa. Kurre sumanga'na te kutana rondong. Saba' parayanna te kutinti saungan, lan mai te tangngana sondong, lan mai te limbu balana tananan samba'. Kumua narandangkanni te kutana rondong, nabiringkanni te kutinti saungan, kami te to sangke'deran, te to sangatiangkaran, tu mimbu malambe' tama te pangleon padang tuo balo', pangalili'na nene' diponene'. Apa dolo la kilopakkenna tannun inde te kutana rondong, la kipasimuane kenna pamuso inde te kutinti saungan. Kumua la rokkopakanni ma'tabe', la diopakanni messiman. Kumua tabe' sulengkarara'na anggenna pantaranakna Ampu Lembang. Siman timban tingayona mana'turiangna ma'dika matasak. Pakapa kikua tabe' sulengkarara'na to umpatikembong aluk mellawe langi', to umpakumararak sangka' losson di Batara, aluk masero pindan sangka' mabasse banawa. Pakapa kikua tabe' timban tingayona anggenna to titanan pa'tagarian, lan te tangngana tondok, ia silolloan kada nene', sitaranak pananda bisara to dipotomatua, to dolo dadi, sa'buran to parengnge'. Langngan dipa'kutanai ke bendanni ada', endek dipa'paelei ke tunannangi te pananda bisara. Pakapa kikua tabe' anggenna te mai to ditananni bunga-bunga ranggi palempenge patomalinna, parandena tondok tangdanna pangleon to ma'parenta tungkasanganna. Lako anggenna dipamatua induk dipabanu karurungan, sa'buran diponene', sa'buran dipoindo', sa'buran dipoambe'. Lako makalima'na nakararak inde kapemalaran, natarik tikurandanna inde pangurrande-randean. La kipasimuane tallang pekutana londong, la kipasisese arrusan pekutinti saungan. Kumua umbara tanda bu'tummi kamu te sanglengkoi lalan rampo undede ba'ba manikna simbolong manik. Tanda bu'tummi te to sangtiangkaran ungkala'pa ampang bulawanna lokkon loe rara'. Kipamasiang sambu', kipamabuso salempang, kumua kake'derangki to pellaoangki. Kamimo ke'de' lan mai padang di Batualu, digente' tondok, dipotasik tikalulunna kabarrean allo, dipolikulambe'na kalindo bulanan, lan padang basse tangngana, padang di Sangalla' tungkasanganna. Sisola inde gayang, sitonda inde tarapang, Mardi Dommi tungkasanganna. Kumua tang la napomalillimmora langi'-langi'mi, to la napopittumora sada daoammi, tang la mibammora malle maling la matu'pe inaa. Kumua kami te to allo pura diboko', to kulla' pura dipelendu'. Tongki rampo umpopededek kalo siponno issinna, umpopebungka ba'ba bolu sitammura'na, to kapu malum pabumbungan, to sambako ma'raeng doti. Kumua mipalidangkanni rokko ballaran ampa', mipatasikkan diong rantean puyuh. Kami rampo ma'tanda baine lako Simbolong Manik, lokkon Loe Rara tungka sanganna. Madia bara' langi' pa'gantian masokanna. Kumua unnulakanni ada'na nene' diponene' sangka'na to dolo lentenan panikuan, la umpaorong rampanan kapa', la umpakulea pa'sullean allo. Tonta dio ma'ballaran ampa', tonta ma'rantean puyuh. Taembong kada, taembong bulawan kada misa' taseno nane' tangkarauan bisara misa' bunganna. Kumua inde gayang sola rara sipatu tana la sipaorongan rampanan kapa', sidundu katonan la sipakulearan pa'sullean allo, sirante sululu bisaranta diong ballaran ampa'. Ditanda balomi te allo totemo, ditodingi rongko'mi te kulla' to marassan. Kumua iamo la nai umpasumpu loloknai, la umpaupu'i pendaunanna inde ada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu, tu la tama banua kabusungan, iamo kaesunganna to sangka' tarallolo to misa' pa'petayanan, la untarima passakkena Puang, la umparipala' ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta. Iamora kilingka mambelai, kirampo sangke'deran, kitu'tun sangtiangkaran. Kurre, kurre sumanga'na sampa' tolingi parayanna. Belanna masiang sambu'mo tiallingi tama sulingi pato malingki, mabusa palempa'mo tiladung tama pa'perangingki. Inde to situru' matanna allo, to sipangalola bang kulla' masero pindan. Kumua to tang la tarru' rokkomi pole tama pangala' tamban, to tang la tiduku rokkomi tama kurra manapa'. To tang rampo rokkomi pole umpeangla' tiro melo tandana, la umpepalisu karambau ganna' apa lisunna. Apa kamu polena tu to la rampo untete bursian rindingna rampanan kapa'. La umpasundun rekke lolokna, la umpaupu rekke pendaunanna. Inde allo mangka ditanda balo, kulla' ditoding rongko'. Dio ballaran ampa'na to merrapu tallang, rantean puyunna to ma'kaponan ao'. To kulla' pura dipelendu'. Apa kukua, la kitole pamekutana londong, la tenduan pakutintiang kala' saungan lako batang dikalemu. Kumua tommi ke'de' ri tondokmi, tommi losson ri duka pa'gulingammi. Maelo siaraka manuk-manuk lalammi, sampa' siaraka gareng te boko'mi. Tommi sadio-diomi mai sauntangngai lalammi. Tae' siaraka oni manuk-manuk merangi, tae' siaraka langkan kumadeke. Ammi rampo inde te tondok tu'tungkomi inde te padang tuo balo. Pakatomelangngan duka ungkala'pai inde pelloan bulanna inde Simbolong Manik, ba'ba manikna inde lokkon Loe Rara. Kitole pakikua melo siaraka manuk-manuk lalammi, sampa' siaraka gareng te boko'mi. Kurre sumanga'na pekutana ma'pendua. Saba' parayanna langngan pekausik ma'tole. Kumua ia tongki pokada kake'deran, tongki tuna la mellao bambaki. Diong kamma ballaran ampa' ma'rantean tuyu ussalu tindo bongingki. Kumua ia to tindo bongingki sola to mamma' maruingki. Mangimpikanni ussiok burana tasik. Ma'tindokanni usse'pa tikang bura-burana sa'dan. Kitiro sampena bulan, kipelingi to ma'tumanan baraninna, to ma'doke-doke napentaunan. Tongki la ke'de', tongki la lao, langngankanni mangimbo, endekkanni malaku-laku, langngan te dao to titanan tallu, to tirindu batu patoko. Kumua bengkanni passakkemi, kamaseikanni tua'mi, o Puang titanan tallu. Kiboko rombeaoki to tarampak banuangki. Untirokanni tedong kamban, umpelingikanni karambau ma'banan. Natingoikan tedong sumusu, nedo ma'pakonek-konek. Kilao dio mai, kitengkasan bali mai, ullambi'kanni to bintin ma'lemba malaa, to ma'karandang kalua', sirengnge pare tallu bulinna, silemba kinande tallu etengna. Angki lao dio mai, angki sainde-indena mai, kitiro to ma'pangkung bai, umpelingi to ma'bala kalua', kamammaranna bai tora, kama'tindoanna doko umpatale anak. Angki male dio mai, angki sainde-indena mai, ummantakanni to ma'semberan lotong ulu, to ma'takinan pia. Angki male dio mai, angki sainde-indena mai, ullambi'kan pasa' rante tayo, umpetangnga-tangnga te mai tammuan tau buda, untirokanni to sisapi ringgi' mabilangan, to situka' doi' marapuan. Kumua kami te sanglengkoi lalan, te sangmata kalambanan, nolakanni randanan manda', umpolambanangkanni tampo tang kelok-kelok. Tang langkarra kumadekek, tang bu'ku'ra kaundu-undu. Kikuami melale batu kitodo, kumarissing karangan kisalembe. Melo tongan manuk-manuk lalangki, sampa garen te boko'ki. Rampokan mentuma'bak inde te tondok, narandangkan peta mabalele sola to la'tek silelean. Kumua iamo la rampo, la kitua' barra', la kitongka kinande rokko lisu pala'na, inde simbolong manik, inde lokkon loe rara'. Denno upa', napoupa' paraya napoparaya, la napolalan passakkena Puang ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta, la napake langngan, la napopayo-payo endek, denno upa' nasalangngan-langnganna, nasaendek-endekna tu'tuan umbulea sangbara'na. Kurre sumanga'na sampa atoringe palayanna. To kumua inde to rampo sangsiturusan makalima'na to sanglengkoi lalan. Inang to nataranak pole ia kada turu' to nasaladan ia bisara misabunganna. Tonna ke'de' ia pole tondokna, tonna losson ria rombeao'na. To melo pole manuk-manuk lalanna, sampa garen te boko'na. Tae' ia pole oni manuk-manuk narangi, tae' langkan kumadeke'. Palikua tonna sadio-dio namai sau' tangngai lalanna. Sipakore-kore londong, massala'pa puyo lale. Rampo rampo undedek ba'ba manikna simbolong manik, ungkala'pa pellaoan bulaanna inde lokkon loe rara'. La umpasundunni rekke lolokna, la umpauku rekke pendaunanna. Inde alukna rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu. Kumua langngan la dipasundun rekke lolokna, na langngan membua rara'. Dipauku rekke pendaunanna, na langngan mendaun bulayan. Tabe' la kumungka'mo ba'ba manikna inde tikutamben namananna banua. La kugilla pentiroan bulayanna inde isungan dipamakarae. Tabe' tatumengka rara. Koe bungkarangkanni ba'ba manikmi, killangankan ampang bulawanmi, tundanangkan simbolong manik, ruyangangkanni lokkon loe rara', la rokko sipalisunna pala', inde gayang la nasangkalammaran, inde tarapang la nasangtakinan, kurre sumanga'na. Kikua simbolong manik lokkon loe rara', madia pa'gantianan makaraengmu. Kukua manda'poko ia dianna rara' lan te kutambenna banua. Bintinpoko dilupi doti langi' lan te isungan. Kukua da'mo namamma' mudae, da' namatindo mukabudae. Belanna sombomo tampa rapa'na gayang diarru'. Mellindomo batu rupanna inde sarapang dibeluara. Ya, silakan kamera pandu ya. Ya, supaya. Oke, sabar. Ardi maju. Salam. Disalam dulu. Iya, maju disalam dulu. Lagi. Sabar. Diajak berdiri, Mas. Diajak berdiri. Iya. Lepas tangannya. Agak maju sedikit, Mardi. Oke. Serahkan bunganya, Mardi. Pakai dua tangan. Terima juga, Mardi. Saling lihat. Oke, boleh lepas dulu bunganya, Mardi. Ambil bunga kecil. Bunga dada. Ya. Agak serong sedikit, Mardi, ke sini. Ya. Lihat bunganya saja, Pak. Bunganya saja. Formalitas saja dulu. Oh, aja nanti dibantu pasang. Ya. Pasang langsung saja di dada kiri, di atas kantong, kantong kiri. Di sini? Kiri, kiri. Ya. Pas lihat bunganya. Mardi sekali-sekali lihat Nadia. Putar sedikit badan Nadia ke sini. Nggak kelihatan dulu. Ya, jangan belakangi kamera. Oke, nanti dibantu. Orang tua boleh pegang sedikit, pegang bunganya Nadia. Om menyeberang, kasih lewat dulu. Kasih lewat, biar masuk kami di dalam, Om. Gitu. Ya, ya. Mardi, ikut masuk kami juga. Oke. Rapat sedikit. Oke. Agak serong sedikit. Hati-hati. Boleh, kosong. Nadia menggandeng aja. Menggandeng ke Nadia. Pas, lihat sini ya. Lihat sini. Satu, dua, senyum. Satu, lagi, sabar. Satu, dua. Lagi, satu, dua. Oke, boleh gantian orang tuanya Mardi. Masuk. Iya. Ibu. Ibu dan Bapak keluar. Iya. Ini mau lako dulu. Iya, sabar dulu. Nah. Kasih dulu. Di kami kita. Penting kami lako pas itu. Hah? Geser ke situ. Kan pindah. Iya, pakai ini, ada bunga ini disiapkan. Tabe', Tante, kan pasangkan kita dulu, tabe'. Halo guys, selamat nikah. Pasangkan dulu bunganya, Ibu Bos. Senyum, Bu. Pas. Mati, serong sedikit ke. Banyak boleh menggandeng lagi. Rapat-rapat, Tante. Agak masuk sedikit. Serong sedikit, Mas. Iya, pas. Lihat ke sini ya. Senyum. Satu, dua, tiga. Lagi. Senyum. Satu, dua. Sam. Oke. Om, boleh sama Tante di sana dulu. Biarkan mereka berdua dulu. Masih posisi yang sama. Simpan, agak serong sedikit, Mat. Boleh tangannya Mat di satu saja. Ya, satu celana. Oh, satu celana. Iya, pas. Lihat sini. Sini. Satu, dua, tiga, lagi. Siap. Saling natap, coba. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Boleh. Lepas gandengannya, jangan ke sini. Merapat ke Mat. Mari serong sedikit. Ya. Putar sedikit lagi. Ya, pas. Putar ke sini mukanya. Lihat ke saya ya. Satu, dua, tiga. Lagi. Putar sedikit wajahnya, Madia. Madia, lihat bahu kanannya. Mardi, lihat Madia. Oke, boleh kita keluar dulu berdoa, baru kita lanjut ke gereja. Iya, tabe'. Dua. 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 Lako kita to ma'rapu, to mali. La malemo ta pennoloan tama banua kabusunganna Puang Matua. Lan tongkonanna to sangdunduan pindan, to sangirusan gori-gori, lan kombongan sallo. Te diona rampanan kapa'na anakta ba'tu siulu'ta massola duai. Padolo jomai to, la napassambayangki' sala mesa'na mai sigereja, kisorong tu wattu lako siulu'. Iya, baik Bapak Ibu, sebelum kita lanjut kegiatan kita hari ini, mari kita meminta pertolongan dalam doa. Sedikit ganti mulut. Iya, mari kita meminta pertolongan dalam doa, kita berdoa. Segala ungkapan syukur ya Allah, kami naikkan ke hadapan hadirat-Mu, menandai segala berkat penyertaan Tuhan yang terus kami alami dalam hidup dan kehidupan kami. Terima kasih untuk anugerah kesehatan yang masih diberikan kepada kami. Bapa dalam Kerajaan Sorga, kami bersyukur atas tuntunan Tuhan Oh, nala. Lihat sini, lihat sini. Ya. Satu, dua. Oke. Oke. Ya. Jalan ya. Jalan. Ya. Opan Domi, yang manakah itu? Yang mana namanya Opan Domi? Gandeng, gandeng, gandeng. Gandeng. Gandeng mana? Oh, lah. Ya, ya. Ya, mentah. Ya. Ya. Oke. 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 Oh, iya, iya, iya. Nah, jalan mesti. Jalan. Jangan, kami kami jalan. Di kiri dulu perempuan, nanti di gereja, kan dibuka nanti di gereja. Yang keluar dulu pintu ya. Ya. Laki-laki yang keluar dulu pintu. Oh, adik dari pengantin laki-laki. Oh, oke, nanti ya. Pelan-pelan saja. Iya. Di kiri mama anak dia no. Gue mau kuat ke tak itu mama. Ya, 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 oke, mantap ya. Ya. Nah, oke guys, kita akhiri dulu dah. Sampai jumpa lah di gereja. Oke, terima kasih.